Warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di vlog saya Dashing Velg. Kali ini saya mau share satu buah velg baru guys ya, ring 15 belang BBS Sport. Oh, ini. BBS Sport. Oh, ini ring 15 silver polish. Dia punya lebar belakang 8,5 inci guys. Nah, ini 7 inci ya. Oke, keren banget ya. Ini cocok juga buat Avanza, Xenia, Ayla Agya, Honda Brio, Honda Jazz. Oke, mantap banget guys. Jadi ini cocok Avanza, Ayla Agya, Brio. Jadi udah banget aja guys. Mantap banget ini guys. Ada. BBS Sport. Iya, silver polish. Oke, dijual velg saja ya. Belang ini ring 15. 4,7. Oke, langsung bungkus guys. Suaranya bagus. Cocok di sang Livina guys, cocok juga ya. Segitu saja dulu videonya, nanti kita lanjut di video-video berikutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Next video. Oke guys, tunggu lagu.